District ya Rubirizi omwaka gw'ebyesente 2025-2026 ekozise budget ya billion 31 kandi budget egi ebasa kutanaho munonga n'eyembalirira y'omwaka ogw'ebyesente 2026-2027 aho budget erije kumaraho billion 32 okutandika kubalirira embalirira egi. Albert Atwine oruplana wa district egi nagira ngu nibenda kufita amaani mingi omu by'amagara, enguuto, eby'obwegyese n'obuhingi. Education department omu bya budget ninga omu bintu by'esente nitusuubira okukora billion 9 omuherese ninga se by'amagara nitusuubira kukora budget ya billion 7 works ninga se by'enguuto eby'omu budget ya billion 1.5. Then twaza omu production ninga se by'obuliisa n'ebyobuhinsa ebyo omu budget ya billion 4. Esente turatunje ku rugo mu government, esente zikurenga nka 95% ezikushorozo mishoro nka 5 or 6%. Ebirabi bitakozirwe ntuzeta unfunded priorities. Unfunded priorities twine development partners bitu ngaza kutukwatiraho. Kishangirwe nkona district ya Rubirizi nobwo erabe n'ebyo burambuzi bwingi tabaganyirwe mu kihango ahabwo butafayo kuranga ekibaro kugira ngo ekishemerirwe kurebwa nk'enshonga nkuru. N'abalisaba as district okudemaketinga the key tourism areas zikamanywa, because as of now we don't have clear key tourism areas. Abahona batugambire nebindi ebirikuza kukorwaho ebirimo kongera abantu amizi no kumarira offices za district egi obwahate zitakahwire beki cyamaraho bwire but basically kiri omu 4.2 billions and we had budgeted it around 5+ billions. Kandi manyangu feze je twazakora nerakorateho ikizimbe cyo na complete nizakora na compound na fencing na tiles na pavers and the rest. Scheme letana ko shanga yaho myaka nkebere 3 abwe sentenche atambwe no ntubantushaba tutera umurango mu ministry kugira ngo nayo yongera akasente twantufuna kugira ngo tuhongerweho kugira ngo scheme turaje planning mu mwaka gumu ebase kuhera mwako. Gasha kwa Onesmus Ndyanabo.